Pamene bungwe la Malawi Electoral Commission akupitiriza maka ndithu ntchito yawo yolengeza zotsatira za chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Nde taona ndithu kuti zipani zingapo zakhala zikubwera maka kuzafotokoza kunena zona kuti iwo ndithu mene akuonera zotsatira za chisankho zimenezo avomereza kunena kuti zotsatira zimenezo ndithu sizinawakomere. Malo mwake ena ndithu amene avomereza zotsatira za chisankho zimenezo afunira mafuno abwino amene ndi Arthur Peter Mutharika omwe ni mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party. Ena mwa iwo amene ndithu apanga zimenezi ndi achipani cha People's kapena kunena zoti PP motsogozedwa ndi Joyce Banda. Iwo ndithu analemba kalata kunena zona kuti avomereza zotsatira za chisankho mapeto ake ndithu amene awine pa chisankho chimenecho akumufunira zabwino. Kuchoka pamenepo tinaonanso ndithu kuti achipani cha PDP motsogozedwa ndi Akondwani Nankhumwa nawonso ndithu anabwera kuzafotokoza kunena kuti ni mmene akuzionera zotsatira za chisankho zimenezo mmene zikuyendera. Iwo ndithu ndi chipani chawo cha PDP salimba avomereza ndithu zotsatira zimenezo m'malo mwake akubwereranso kuti akaonekere bwinobwino kuti chaka cha 2030 azakhala ndithu akuyenda motani. Nde pamenepo kuli anthu ena ndithu oyima paokha ma presidential candidate amene ndithu amayima paokha nawonso angapo anavomereza kuti ife ndithu sitinanunkhe kanthu pa chisankho chimenechi, tavomereza zativuta basi. Kuchokano pamenepo taona ndithu kuti chipani chachikulu chimenecho cha United Transformation Movement nachonso ndithu chabwera poyera kuzanena kuti ndime ndithu ndi yayikulu kwambiri. Mapeto ake ndithu iwo salimba angovomereza kuti zotsatira za chisankho zimenezo sizinakomere. Nde ndithu amene wavomereza zimenezi malo moyimira chipani chimene cha United Transformation Movement amene ndi Adaiso Kabambe. Tuziwa bwino kuti Adaiso Kabambe ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi. Ndiwo ndithu analemba pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akufotokoza kunena zoti chipani cha UTM chimalemekeza mfundo za democracy ndipo chimatsata mfundo zimenezozo. Ndipo sata nimene akuonera zotsatira za chisankho akuti ndithu iwo avomereza zotsatira za chisankho zimenezo m'malo mwake afunira zabwino Arthur Peter Mutharika amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party kuti ndithu mafuno abwino pamene ndithu akhale mtsogoleri wa dziko la Malawi. Uthenga umenewu anaulemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook amene Adaiso Kabambe. Ndiye pamenepa amapitiriza maka ndithu kupempha Lazarus Chakwera kunena kuti ndithu akuyenera kutsata mfundo za democracy, akuyenera ndithu kuvomereza kuti iwo chipani chawo cha Malawi Congress Party ndi kuti chalephera pa chisankho chimenechi. M'malo mwake ndithu akuyenera kupanga handover utsogoleri kapena kuti mphamvu akuyenera kuzipereka kwa Arthur Peter Mutharika. Akachitatu zimenezi Lazarus Chakwera ndi kuti akuti ndithu zionesa kuti iwo ndi munthu ndithu wanzeru pandale komanso ndithu amatsata mfundo za democracy. Ndi Akabambe mawu awo omaliza apempha ndithu kuti utsogoleri wa Arthur Peter Mutharika akuyenera ndithu kuti afufuze bwinobwino maka nkhani yokhuza ndi ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June 2025 imene ndithu inapha malemu a Saulos Chilima ndi anthu ena 80 ku Chikangawa kumeneko. Pajatu tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti chipani chimene cha United Transformation Movement amene anachiyambisa ndi amene malemu a Dr. Saulos Chilima. Ndi chifukwa ndithu tikuona amene Adaiso Kabambe akufunisisa ndithu kuti chilungamo chitaziwika maka posata ndithu imfa ya Dr. Saulos Chilima. Tikukhulupirira kuti uthenga umenewu ndithu wapereka ndithu pressure imene yapita ndithu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party zomwe ndithu ni mmene akuchitira kumeneko zikukayikitsa kwambiri kuti anthu amenewa angapange handover utsogoleri. Mmene zikuonekera pamenepa zikuoneka ndithu kuti amenewa achipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Lazarus Chakwera akuchita kudikira kuti azachite kududulizidwa kuti ndithu achoke kumeneko ku State House chifukwa ni mmene zafikira
maka ndithu ni mmene zikuyendera zotsatira za chisankho zimenezo zichita kuonekeratu kuti ndithu palibenso chimene chingachitike, amenewa ndithu aluza. Komano ku chipani chimenechi mamemba ena a chipani chimenechi akuoneka ndithu kuti sakuvomereza. Tikhulupirira inu kuti ambiri mukutsatira bwino maka kuti kumeneko ndithu kuli anthu ngati achina Richard Chimondo Banda, kuli ndithu a Vitu Mbiko Mumba kumeneko, a Jesse Kabwira, kuli Nkuluja amati Ken Nsonda, kuli Asamu Kawale kumeneko ndi makosana ena kumeneko akunena zonena kuti iwo ndithu anapambana pa chisankho chimenechi. Mawu akumenewa akumabwera makaposata ndithu kuti makosana amenewa agundika kuchitatu ndithu misonkhano ya atolankhani, kuyitanisa ndithu atolankhani kunena zona kuti zotsatira za chisankho akuti ndithu zinakomera chipani chimene cha Malawi Congress Party, zomwe ndithu zinapyesa mtima wapampando wa bungwe limene la Malawi Electoral Commission pamene anachenjeza makosana amenewa kuti alekeretu khalidwe umenewo omanenazo kuti apambana ndiwo pamene amene ali ndi mphamvu yoyankhula ndithu zolengeza zotsatira maka za chisankho zimenezi ndekuti ndiwo ndithu a bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Ndeno mafunso amene akumabwera ndionena kuti kodi makosana amenewa chimene akuopa ndi chani, anapalamula chani kuti ndithu azichita manjenje ngati amenewa. Chifukwa kuti tikaona ndithu ena ku chipani chimene cha Malawi Congress Party angovomereza mwamtendere kunena zona kuti ayi ndithu ife amene tayionera gemu chathu palibe, tavomereza ndithu kuti zinthu sizinayende. Ndi anthu ndithu angapo tikhulupirira kuti ambiri watsala bwino ngati Ken Zikhale Ng'oma, iwo ndithu zuwa lisanatuluke anavomereza kunena zona kuti ayi ndithu mmene tazionera pamenepa zinthu ndithu ife zativuta tivomereze ndithu. Kuli ndithu kagulu ka anthu amene avomereza ku chipani chimene cha Malawi Congress Party kuti ayi ndithu chisankho chimenechi sitinachite bwino, tinali ndi zofowoka zambiri, sinatumikire bwino nzika, tikuyenera ndithu kulandira chiweruzo ngati chimenechi. Komano makosana amenewa akuoneka ndithu kuti sakuvomereza, akufunisisa ndithu kuti atapitiriza kulamula boma. Koma ngati amatafuna misonkho ya Malawi ayembekezere ndithu kuti kuli maula uko imene ikuadikirira kuti akayankhe ndithu milandu imeneyo. Pali maganizo ngati makatu pamene tikunena zona kuti a chipani cha United Transformation Movement kuzera ndithu mwa mtsogoleri wa chipani chimenechi a Daliso Kabambe angofika ndithu kuzalemba pa tsamba la mchezo la Facebook achita kunenesa kuti chisankho ndithu chinali cha free and fair, chayenda bwino, palibe zovuta zina zilizonse, ife tavomereza, tikuwafunira zabwino a Arthur Peter Mutharika pamene ndithu akupitiriza kulamula boma. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera ku comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale kupanga like video imene komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zamachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.